Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi al-faizin. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Faslun fi bayani salati allati talzamu fiha niyatul jama'ati alladhi yalzamu fihi niyatul imamati arba'un al-jum'atu wal mu'adatu wal manzuratu jama'atan wal mutaqaddimatu fil matari. Qala al-musannif, ujar musannif, fasal tentang salat yang wajib berniat jamaah. Sholat ini ada dua tipe, berjamaah dan sendirian. Untuk sholat wajib dalam mazhab Syafi'i ada dua pendapat kuat tentang hukum sholat berjamaah. Satu, fardu kifayah, yaitu ujar Imam Nawawi. Lalu yang kedua, sunnah muakkad, ujar Imam Rafi'i, enggak salah. Nah, di antara dua pendapat ini, para ulama lebih memilih sembahyang berjamaah sholat wajib itu hukumnya fardu kifayah. Artinya, apabila di suatu tempat, suatu daerah itu tidak ada sholat berjamaahnya satupun di tempat ibadahnya, langgar atau masjid, nah itu maka berdosa seberataan. Tetapi kalau ada sebagian yang sudah sembahyang berjamaah di masjid, musola, langgar setempat, maka itu sudah menggugurkan kewajiban kifayah tersebut, yaitu untuk sembahyang wajib. Dan fadilahnya juga sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajatan. Sembahyang jamaah itu lebih afdal 27, atau di riwayat itu bi 25 darajatan, 25 derajat. Ada 27, madakan ada 25 derajat. Itu sholat wajib. Adapun sholat sunat, sembahyang sunat, itu ada yang sembahyangnya sendirian, ada yang berjamaah. Kalau yang berjamaah itu sudah jelas. Kalau yang sendirian, nah yang sendirian ini ada yang boleh berjamaah tapi kada dihitung berjamaah, ada juga yang kada boleh sama sekali berjamaah sembahyang sunatnya. Jadi sembahyang sunat itu ada tiga kondisi. Satu, yang disuruh berjamaah, sembahyang sunatnya itu disuruh berjamaah atau diutamakan berjamaah, kayak sembahyang hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, disuruh berjamaah. Sorangan mah enggak lah, sorangan enggak, tapi kada usah pakai khutbah, sembayangnya aja. Karena teguring misalnya, raya teguring. Nah itu tetap disunahkan sembayang dan berjamaah diutamakan. Ada juga yang diperbolehkan untuk berjamaah, kayak sembayang duha. Sembayang duha itu boleh aja berjamaah, cuma kayak sama aja kayak itu berjamaah atau ada. Yang kada berjamaah sama sekali bang, itu kayak sembahyang sunat rawatib ba'diyah maghrib. Nah itu sorang-sorangan aja. Nah dari semua sholat tadi ada yang wajib berjamaah. Bilanya ada berjamaah kada sah sembahyangnya. Sembahyang maghrib entah yang fardu kifayah atau sunnah muakkad, sembahyang maghrib itu sah aja digawi sorangan. Nah itu. Tetapi ada beberapa sholat yang wajib beimaman, amun kada beimaman berjamaah itu apa ngarannya nih, kada boleh, kada sah itu. Lalu ada juga yang harus berjamaah atau harus dinyatakan jamaah. Bilanya kada dinyatakan jamaah lain hukumnya. Ada itu. Yang pertama, sembahyang yang wajib berjamaah adalah sembahyang Jumat. Jadi sembahyang Jumat kada kawa singal, sorangan aja kada kawa. Bilanya tertinggal bang sembahyang Jumat, teguring paling masuk akal lah, teguring gitu. Kayak apa itu, maka diganti pakai sembahyang zuhur.
Jadi bilanya tertinggal sembahyang Jumat, digantinya di qadhonya pakai sembahyang zuhur. Kada pakai sembahyang Jumat juga kada, tapi sembahyang zuhur 4 rakaat. Niatnya bang, niatnya zuhur juga. Nah, kalaunya tadi tertinggal sembahyang Idul Adha misalnya, teguring karena teguring. Lalu bangun jam 9 hendak sembahyang raya, kawalah sembahyang sorangan 2 rakaat. Rakaat pertama 7 kali takbir, rakaat kedua 5 kali takbir. Tapi bilanya sembahyang Jumat tertinggal diganti sembahyang zuhur. Jam 11 balik ke rumah yang membegawi, dikira jam setengah jam kau aja bangun, sekali bangun jam 2. Maka tuh kayak apa? Makanya dibayari pakai sembahyang zuhur biasa 4 rakaat. Nah, sembahyang Jumat ini wajib niat berjamaah, entah makmumnya atau imamnya. Jadi niat sembahyang semalam waktu kita membahas rukun sembahyang, dalam niat itu kan ada qasad, ta'arud, ta'yin. Jadi ada 3 komponen dalam niat itu wajib terbuat. Yang pertama, niat qasadnya tuh sengaja sembahyang, aku sembahyang. Atau bilanya niat puasa, aku berpuasa. Nah itu qasadnya, ibadahnya dulu dipilih, aku sembahyang. Lalu penentuannya itu fardu atau sunat. Jadi saja aku sembahyang fardu atau sunat. Nah itu dipilih fardu atau sunat. Fardu misalnya, fardu itu tipenya itu fardu. Nah hanya ngaran sembahyangnya, saja aku sembahyang fardu zuhur misalnya, fardu maghrib. Ini 3 yang wajib terbuat di dalam niat. Wajib terbuat di dalam niat dalam mazhab Syafi'i. Nah, dan niatnya tadi kalau dalam mazhab Syafi'i itu muqtarinan bil fi'li, artinya teimbai lawan menggawinya, yaitu apabila waktu takbir Allah. Nah, dalam hati sahaja aku sembahyang fardu maghrib bar. Nah, itu wajib terbuat nang yang 3 itu dalam mazhab Syafi'i. Kada boleh berdahulu. Nah, pas lagi usolli fardu maghrib secara rakaatin makmuman lillahi ta'ala, lalu udah mati saja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat imam lillahi ta'ala Allah. Nah, itu lain. Belum lagi. Jadi apa niatnya? Waktu menyambat Allahu Akbar. Jadi waktu kita takbir itu rukun itu yang mana? Yang ucapan. Angkat tangan itu sunat. Lalu apalagi yang di dalam hati rukun juga, itu ngarannya rukun qalbi, niat. Jadi 3 tadi tuh buat. Nah, kalau yang sembahyang biasa 5 waktu itu niat berjamaahnya boleh di mana saja asal pas lagi sembahyang. Maksudnya apa genang? Jadi kalau yang 3 tadi wajib waktu Allahu Akbar. Nah, bilanya berjamaah pang dibuati juga dalam hati Allah saja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat imam bar. Itu bagus. Bilanya kada sampat atau kehancapan atau hendak 3 tuja, bolehlah niat berjamaahnya berdudi, boleh. Ini yang sembahyang biasa lah. Allah saja aku sembahyang fardu maghrib bar hanya dalam hati mengikuti imam karena ta'ala. Nah itu boleh. Ini yang sembahyang 5 waktu. Tapi kalau sembahyang Jumat, niat berjamaahnya atau niat jadi imamnya itu waktu takbir. Allah saja aku sembahyang fardu Jumat mengikuti imam. Nah itu minimalnya. Saja aku sembahyang atau aku sembahyang fardu Jumat mengikuti imam. Ada 4. Jadi sembahyang Jumat minimal 4 ini terbuat di dalam niat. Kalau sembahyang wajib yang berjamaah 3 itu sudah kawa, berjamaahnya berdudi boleh aja. Ini bedanya. Yang sembahyang Jumat lawan sembahyang apa ngarannya nih fardu yang 5 waktu. Itu niat, mandak niatnya. Yang Jumat nyimpang yang penting karenanya wajib berjamaah, kada kawa sorangan. Kada kawa. Lalu yang berikutnya pulang. Nah, kalau Jumat tadi mau kada mau wajib diandak niat berjamaah karena ini penentuan. Sembahyang biasa nih, sembahyang biasa.
Sembahyang biasa itu yang wajib niat berjamaah adalah makmum. Adapun imam itu kada wajib. Maksud kada wajib itu apa? Kada mempengaruhi posisi jamaah. Jadi misalnya dalam jamaah nih, jamaah itu kan cuma dua, ada imam ada makmum. Imamnya kada berniat jadi imam, ini yang sembahyang biasa lain Jumat. Kalau Jumat imamnya wajib mandak niat imam waktu takbir, makmumnya wajib mandak niat jadi makmum waktu takbir, itu sembahyang Jumat. Kalau sembahyang biasa kayak itu selain Jumat, imamnya itu sunnah aja berniat jadi imam, sunnah aja. Kalau nya makmum itu mun hendak berjamaah wajib diandaki dalam niat itu niat berjamaah. Jadi misalnya ada orang kada tahu inya ada nama umpate, misalnya sembahyang terdudi jamaah sudah tuntung, lalu inya datang terdudi takbir Allahu Akbar, sembahyang sorangan. Sekanya ada terdudi dia datang mau umpate, nama umpate ini kada mengingat memadahi, kada mau apa-apai gitu nah, langsung umpatan aja Allahu Akbar. Sah lajar yang makmumnya tadi sah, asal inya niat mumpate. Walaupun si imam tadi kada berniat jadi imam, kada tahu pas tuntung salam misalnya hati banyak orangnya. Terus siapa imamnya? Seorang tadi pang imamnya. Tapi nya kada berniat jadi imam, kada apa-apa lah, sembahyangnya sahaja. Cuman yang imam tadi kada dapat hitungan berjamaah. Nah itu. Yang di belakang mang dapatlah jamaah, itu dapat aja itu. Ini yang sembahyang biasa. Jadi kayak apa gerang gitu. Kasusnya kayak apa bilanya kemungkinan terjadi itu misalnya kayak ini. Tuntung sembahyang berjamaah dah datang ke masjid, orang tuntungan dah sembahyang berjamaah. Tapi hendak dapat pahala berjamaah kayak apa? Umpati orang nang sembahyang sunat. Nah umpati walaupun kada usah digawil-gawil orangnya, kada usah dipadahi kada apa-apa. Aku mau umpati pian, ulun mau umpati pian lah, nah harus dipadahi kada apa-apa juga. Langsung aja kada digawil-gawil, am digawil pang kada apa-apa juga. Gitu. Nya bahano dasar banyak yang kada paham sembahyang sunat kada aja diumpatin yang wajib, kada aja. Umpati dapat pahala jamaah lah itu, dapat aja pahala jamaah. Dapat aja bilanya itu terdiri kayak itu. Supaya pas sembahyang di masjid ini ada hitungan dapat pahala berjamaah. Itulah niat yang mau umpati tadi. Jadi imam tadi kada disyaratkan. Cuma kan bilanya imamnya ini kada dipadahinya jadi imam, jangan suaranya gimit, kada ketahuan. Bersuara makmumnya bangun, kan sudah belum ya. Nah, jadi dipadahi itu nah. Nah itu. Itu yang sembahyang biasa tadi. Lalu juga nih, nah ini yang pernah kejadian di zaman Nabi yang supaya dapat pahala berjamaah, ngarannya sembahyang mengulang muadah. Kan kayak ini sembahyang itu atau menggawi ibadah tuh ada 3 nih nyata sembahyang mah. Ada ngarannya adaan, bahasa Indonesianya tunai, ada ngarannya qadaan, ada ngarannya i'adatan. Adaan itu adalah sholat wajib yang dikerjakan di dalam waktunya. Misalnya maghrib ini jam 6:30 sampai jam 7:30, 7:30 lewat lah, 8 lewat. Nah antara itu ngaran bilanya digawi sembahyang maghrib itu ngarannya adaan. Nah wah ini misalnya ada orang menggawi sembahyang maghrib itu masih adaan ngarannya. Tapi bilanya ada lewat daripada itu, misalnya sembahyang maghribnya hari ini jam 8:30, orangnya kada musafir di rumah aja karena nonton TV kah apakah maunya terlewat waktunya, kada ada sebab apa-apa gitu. Nah itu ngarannya qadaan karena dikerjakan di luar waktunya. Lalu ada ngarannya i'adatan. I'adatan ini dikerjakan di dalam waktunya tetapi itu mengulang. Misalnya sembahyang pertama inya sembahyang sorangan, Allahu Akbar sorangan aja. Imah tuntung sembahyang sorangan hanya tahu ada berjamaah orang umpatan berjamaah. Nah waktu umpatan berjamaah itu wajib waktu takbir tadi ma'andaki niat berjamaah. Karena intinya mau ulangi sembahyang tadi itu sunat lah, hukumnya mau ulangi sembahyang
asalnya kada berjamaah, lalu berjamaah itu hukumnya sunat, tapi membuati niat berjamaah waktu takbir itu wajib supaya dapat pahala berjamaah. Waktu mau ulang tadi, sembahyang mau ulang, orang ada hanya sembahyang bedude lalu diumpate, nah itu niat berjamaah wajib tuh buat. Cuma mau ulangnya tadi hukumnya sunat, amun kita sorangan. Itu kondisi yang pertama. Kondisi kedua ini mirip ini tadi. Sudah tuntung sembahyang berjamaah, sekalinya ada seikung hanya datang, aduh aku tadi terlambat bangun, tadi sembahyang. Nah, maka disunahkan ini bagi sukarelawan hendak mengawani sidin berjamaah. Kayak apa itu hukumnya? Hukumnya sunat. Misalnya sembahyang subuh sudah tuntung, lalu ada tedudi hanya datang. Pin sorangan aja kah? Ya aku sorangan aja ada tedudi sembahyang. Kawani hakon mengawani. Nah, waktu mengawani tadi itu wajib berniat berjamaah. Karena memang niatnya tadi supaya berjamaah. Entah yang mengawani atau yang tedudi datang tadi. Itu diniatkan yang nyata yang mengawani tadi. Yang mengawani tadi karena ini mulang, berarti 2 kali dapat pahala berjamaah lah, 2 kali. Kalau yang kondisi pertama tadi kan apa ngarannya nih? Inya sorangan dulu lalu tetamu orang berjamaah itu sunat. Atau yang kondisi kedua sudah tuntung sembahyang berjamaah lalu melihat ada orang hanya datang tapi sorangan aja kada kawan jamaah lalu dikawani. Nah, maka dapat pahala jamaah 2 kali. Walaupun kan rumusnya kayak ini, kada boleh menggawi sembahyang sunat apapun sesudah sembahyang subuh. Kada boleh menggawi sembahyang sunat apapun atau sesudah sembahyang asar. Tapi bila mau ulangi ini boleh. Tuntung misalnya sembahyang asar, tuntung dah imam nih, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ada seikung hanya datang sorangan aja. Nah, ada lagi tuntungan sudah. Lalu ada yang akan mengawani berjamaah. Nah, yang mengawani tadi wajib inya berniat berjamaah. Lalu yang kedua dapat pahala berjamaah ulang gitu. Jadi kalau aja mau ulangi yang kayak itu, asal ada nang hakun, amun kada ada nang hakun jangan dipaksa. Kawan nih bang jar, kamu aja sorangan tiwas lambat. Nah, kada kau dipaksa. Karena ini hukumnya sunat tadi. Cuma memang di zaman Nabi itu ada Nabi suruh nang kayak itu, suruh mengulangi pulang berjamaah supaya apa? Dapat pahala jamaah. Nah, kondisinya ini kada pakem tuh, maksudnya fleksibel aja. Misalnya berjamaah juga sudah, tapi orangnya berjamaahnya berlima aja. Tetamu pulang jamaah, nang jamaahnya tuh 1000 ikung orangnya. Boleh lah mau ulangi pulang, boleh aja. Karena rumusnya kayak ini, semakin banyak jamaahnya, pahalanya semakin banyak. Semakin jamaahnya itu banyak, jamaahnya makin banyak kayak itu. Pahala berjamaahnya kayak itu. Jadi misalnya ada tetamu, harus sembahyang aja berjamaah sidin tuh jar. 3 kali masjid maka ada. Wah, lisa kok ada nih gitu. Di masjid situ ada berjamaah, masjid situ ada terus gitu jar. Soalnya penting jamaah ini amanya rajinan kada apa-apa bang. Cuma kayak itu rumusnya milihnya ada tetamu orang nang kayak itu. Nah, kayak itu tuh berarti rumusnya. Karena tadi mau ulang tadi disunahkan bilangnya yang banyak pahalanya. Itu. Tetapi mau ulang nih ada syarat-syaratnya. Syaratnya ada beberapa macam. Yang pertama, sembahyang pertama itu bujuran sah. Disunahkan mau ulang. Kan nggak inilah, ini sudah sembahyang maghrib sorangan. Bilanya sudah sah, selesai dah. Tetapi yang kayak ini tadi disunahkan bila tetamu jamaah mau ulang pulang. Nah, tapi bilanya orang yang sembahyang pertamanya itu belum sah, itu lain sunnah mau ulang, tapi wajib diulang. Kondisinya kayak apa? Kayak orang sembahyang faqidut tahurain, kayak orang sembahyang kehilangan 2 suci. Maksudnya ya bang, kayak orang sembahyang lihormatil waktu, sembahyang menghormati waktu. Misalnya sembahyang menghormati waktu itu kondisinya kayak bebis tuh. Nah, biasanya bilanya bebis mulai Balikpapan atau Samarinda ke Banjar itu subuh itu di sekitar kandangan atau rantau, bisnya nggak ada bersinggah. Kayak apa sembahyang subuh di bis itu? Kayak apa bang buudo kada kawa banyu ngalih, maksud ngalih itu kada kawa juga buudo bebasahan ngalih ya tenang. Walaupun kawa buudo juga kada kawa sembahyang berdiri, kada kawa menghadap kiblat
Nah, berarti apa? Sembahyangnya lihurmatil waktu, seadanya aja sembahyangnya. Nah, seadanya aja di kursi. Asal seadanya aja. Karena bilangnya sudah sampai, walaupun di rumah sampai jam 8, jam 9 diulangi. Nah, mau ulanginya itu hukumnya wajib. Ini kada sama lawan yang mau ulangi tadi. Kalau yang kondisi ulun sampaikan tadi itu hukumnya sunat mengulangi. Jadi mun kada mau ulangi juga kada apa-apa, sudah sah. Kalau yang sembahyang kayak ini, yang sembahyang dihormati waktu ini wajib mengulang. Karena yang pertama itu sembahyangnya belum sempurna. Nah itu ya, belum sempurna. Cuma ya kayak ibarat beconteng tuh ada juga contengannya walaupun kabur. Tapi artinya sudah menggawi sembahyang tuh, nah walaupun seadanya. Cuma karena belum cukup syarat, jadi disuruh mengulang. Nah ngarannya tadi sembahyang dihormati waktu. Cuma kalau di kitab ini ngarannya sembahyang faqidut tahurain. Nah kalau yang kayak ini lain, mau ulangnya sunat hukumnya tapi wajib. Lalu mau ulangnya sekali aja. Tadi berarti kada kau banyak-banyak, sekali aja mau ulangi. Ini menurut pendapat yang kuat. Jadi mengulangi sekali aja. Jadi misalnya di rumah sudah sembahyang sekali, ada melihat berjamaah, mau ulangi hukumnya sunat dah sekali aja. Kada boleh, kada kawal lebih. Nah, lalu berjamaahnya tadi mulai awal sampai akhir. Jadi misalnya sudah sembahyang sorangan, lalu tetamu orang berjamaah, sunat kalau mau ulangi. Nah itu mau ulangi tadi mulai awal sampai akhir sampai tuntung. Kada nang sembahyangnya incaan aja atau pas pertengahan sembahyang rasa uyuh ampe kada. Tapi dasar dituntungkan. Karena apa? Harus tuntung. Lalu antaqa'a fil waqti walau raq'atan fihi alal mu'tamadi. Nah, jadi mau ulangnya tadi harus memang di dalam waktu, karena itulah disebut i'adatan. Jadi misalnya sembahyang maghrib jam 6:30 sorangan, sah dah tuh. Soalnya ada tetamu orang berjamaah sembahyang maghrib jam 7:15. Nah itu masih di dalam waktu i'adatan ngarannya. Tapi bilanya misalnya ada orang nih, orangnya ini dasar terlambat sembahyang maghrib jam 8 hanya sembahyang maghrib, 4 berjamaah situ kawalah kada kawa. Karena apa? Sudah di luar waktu. Mau ulangnya tuh kada kawa di luar waktu. Harus di dalam waktunya tuh juga. Lalu ayyanwiyal imamu al imamata kal jumati. Imamnya wajib berniat jadi imam. Jadi berjamaah tuh ada dua. Imamnya wajib berniat jadi imam, makmumnya berniat jadi makmum. Ini yang sembahyang ulang tadi. Kalau sembahyang biasa, imamnya kada ingat berniat jadi imam, makmumnya berniat jadi makmum, sembahyang jamaahnya sah aja. Makmumnya dapat pahala jamaah. Nah, lalu habis dah itu dua buting sembahyang yang disunahkan untuk niat berjamaah. Lalu yang ketiga disunahkan mau berniat berjamaah juga sembahyang benazar. Misalnya benazar, aku benazar sembahyang berjamaah. Nah ini wajib diniatakan berjamaah. Lalu yang terakhir ini kayaknya ngalih bener kejadian. Wal mutaqaddimatu fil matari, sembahyang menjamak waktu hujan. Jadi di fikih itu ada sembahyang menjamak karena hujan. Sembahyang menjamak karena hujan. Dan kita tahu tuh sembahyang menjamak karena perjalanan. Tapi ada dalam pembahasan mazhab Syafi'i menjamak karena hujan. Kayak itu. Kondisinya tuh kayak ini nah, kondisinya. Pas azan maghrib tuh hujan darinya. Sampai masjid. Hujan ngolah. Anak amat hujan. Nanti bilangnya pas anak amat tuh masih hujan, labat pulang. Nah itu sudah batur dah, siap menjamaknya. Jadi jamaknya itu wajib jamak takdim. Wajib jamak takdim. Hujannya itu deras. Jadi diperkirakan hujan derasnya itu dari sembahyang maghrib, dari takbir maghrib itu sampai takbir sembahyang isya. Durasinya itu aja. Jadi amun kita kira-kira bejam, misalnya lah jam 7:30 maghrib nih azan, tuh sudah hujan harinya. Lalu mulai sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib misalnya 10 menit, anggaplah jam 6:30 teng, berarti jam 6.40
Nah, tambah dimulai sembahyang Isya itu kira-kira yang penting takbir, berarti kurang lebih hujannya itu dari jam 6:30 sampai kurang lebih jam 6:45, sekitar itu hujan. Itu boleh menjamak al-jam'u alal matar, menjamak sembahyang karena hujan, itu boleh. Syaratnya adalah apabila dari masjid ke rumah itu ngalih lawan jauh. Syaratnya dari masjid ke rumah itu jauh lawan ngalih bebulang-bulik. Nah itu amun di wadah kita kayaknya kadang ngalih mang bejas hujan ke wajah motor ke wajah, ini syaratnya ngalih ya tuh. Nah cuma pembahasan ini masih tetap ada bilangnya kondisi nyata kita bilangnya di kampung, di daerah pedesaan yang jarak masjid lawan rumah itu jauh benar. Nah ini yang boleh menjamak, tapi syaratnya adalah jamak takdim bukan jamak takhir. Itu boleh sekali itu jak, jadi sekali tuntung. Cuma ini syaratnya yang dari rumah ke masjid itu jauh, atau lawan masjid, rumahnya itu lawan masjid jauh, tapi bilanya rumahnya parak bahigaan, itu kadada juga nih sembahyang menjamak karena hujan. Nah, itu. Di wadah kita ini jarang mau dibahas karena wadah kita hujan ini kada terlalu mengalihi gitu, nah kada terlalu mengalih bener gitu. Basah hujan kada kau aja payung kau aja macam-macam gitu. Ada aja pilihan-pilihannya. Artinya hujan ini termasuk alasan kada berjamaah, termasuk hujan ini salah satu alasan kada kawa sembahyang Jumat ya juga. Tapi hujan yang kayak apa, nah yang tadi yang ngalih tulak berjamaah kayak itu tergantung enak kondisinya pulang gitu. Jadi masing-masing bang ini yang nyata masing-masing dulu. Cuma mun di wadah kita insyaallah masjid nyaman aja, parak aja, kada licak bener itu kau aja didatangi. Makanya syarat masyakkah kesulitannya tadi itu kondisinya yang memang sulit. Jadi ada 4 sembahyang ini yang